Cara mendapatkan sound effect gratis untuk videomu. Langkah awal, kita pergi ke menu pencarian Google. Di sini kita ketik keyword Pixabay sound effect seperti ini. Nah, kemudian kita pilih yang paling atas ini, klik saja, tunggu sampai dengan prosesnya selesai. Nah, di sini kita bisa mencari sound effect apapun yang kita mau. Misalnya, kita akan mencari efek transisi atau yang lainnya. Di sini juga terdapat ada filter sesuai dengan keinginan kita. Di sini kita bisa memilih sound effect sesuai dengan kebutuhan video kita. Jadi kita bisa pergi ke filter. Kemudian di sini tersedia banyak kategori seperti nature, film, people, musical, city, household, teknologi, dan horror. Misalnya kita menjadi yang durasinya agak panjang atau yang pendek untuk efek-efek transisi. Di sini tersedia juga 0 sampai 30 second, 30 second sampai 2 menit, 2 menit sampai 4 menit, 4 sampai 8 menit, 4 menit lebih. Kemudian di sini juga tersedia untuk pencarian sesuai keinginan kita. Kalau misal kita mencari efek transisi, misalnya ini, kita bisa langsung mencarinya. Dan di sini semuanya gratis, free, copyright. Dan bagaimana cara mendownloadnya? Dan itu sangat mudah sekali. Misalnya seperti ini. Jika sudah kita temukan apa yang kita inginkan, apa yang kita cari sound effect-nya, tinggal kita klik seperti ini. Setelah itu di sini ada menu untuk gratis. Kalian bisa langsung mengunduhnya atau mendengarkan musiknya terlebih dahulu. Di sini juga tersedia menu untuk mendengarkan. Di sini juga terdapat rekomendasi sound effect lain mungkin yang berhubungan dengan yang kalian cari. Untuk downloadnya tinggal klik seperti ini. Nah, ini akan otomatis terunduh. Coba kita lihat filenya. Jadi seperti ini. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, subscribe, dan berikan komentar kalian untuk tutorial apa lagi yang akan saya buat. So, saya berundur diri, dadah.